Un homme voyage, s'étonne, se diversifie, devient un inconnu pour ses parents et même pour ses amis. Mais au cœur, il garde un noyau dur, son appartenance certaine à quelque village anonyme. Vaincu aveugle par l'imagination, il se réfère à cette borne. Ses mains, ses pieds en connaissent les contours, ses nerfs miraculeusement s'y accordent. Moi, je suis un bâtard de ma ville natale. Ô ville prostituée, au cœur fragmentaire, qui ne t'a eu pour esclave? Quand je suis un peu d'histoire, j'en ai eu le vertige. Phéniciens, romains, vandales, byzantins, berbères, arabes, espagnols, turcs, italiens, français. J'en oublie et je dois en confondre. 500 pas de promenade et l'on change de civilisation. Voici la ville arabe. Ses maisons au visage fermé, ses longs conduits de silence et d'ombre, débouchant sur des foules compactes. Les ruelles juives agitées, sordides et familières, creusées des shops, boutiques et bistrots, entassant au mieux leurs maisons difformes. La petite Sicile où la misère attend au pas des portes. Les foundous collectifs des Maltais. Bizarres européens ou parlez arabe de nationalité britannique. L'église russe orthodoxe, enluminure et coupole, conçue un soir de rêve moscovite. Le petit train belge, électrique et propre, net comme un intérieur flamand. Les buildings de la Standard Oil. L'aérodrome et le cimetière américain. Matériel perfectionné, jeeps et camions au service exclusif des morts. La Shell Company ou le pétrole anglais. La résidence des ambassadeurs de Sa Majesté britannique. Voici les maisonnettes des rentiers français, toits couverts de tuiles rouges et jardins plantés de choux, tout comme dans la chanson. Et dans cette diversité, où n'importe qui se sent chez soi et personne à l'aise, chacun enfermé dans son quartier a peur de son voisin, le méprise ou le hait. La peur et le mépris, nous les avons connus dès l'éveil de notre conscience, dans cette ville malodorante, sale et débraillée. Et pour nous défendre, pour nous venger, nous méprisions, nous ricanions entre nous, espérant être craints autant que nous craignons. Dans cette atmosphère, nous vivions à table, à l'école, dans la rue. Lorsque trop neufs et sceptiques, nous espérions encore. On nous promettait des trahisons et des herbes sanglantes. Lentement, comme par un poison absorbé goutte à goutte, ma sensibilité, mes sentiments, toute mon âme fut envahie, repétrie. J'appris à faire l'odieux inventaire. Au-delà d'une politesse cérémonieuse, chacun reste sournoisement hostile aux autres et définitivement ulcéré par sa propre image qu'il découvre chez eux. On peut rater son enfance ou sa vie, lentement. Je compris que j'avais raté ma naissance à ma ville.